Infus mesin diesel. Jadi bagi rekan auto yang sering menggunakan biosolar untuk sering juga menginfus mobilnya ataupun cuci ruang bakar diesel. Caranya gimana? Ini kebetulan kami pakai yang liquimoli. Jadi selang yang masuk ke pompa tangan ini, nah, kita putuskan, kemudian kita masukkan selang yang dari sini. Jadi ini langsung ke supply pump. Nanti selang balik yang dari common rail, nah kita balikkan ke sini. Nah, jadi biar injektornya terjaga, penyemprotannya bagus, kita sering-sering untuk infus. Apalagi solar di negara kita agak kurang bagus. Terima kasih.